Каб танчыць беларускія народныя танцы, неабходна ведаць толькі две рэчы. Першае, гэта што такое трохкрок або прытоп на три счета. І што такое полька.